Tamasa tanü osang angashitsü osang azünger ayangla kecho. Tanü osang tongtitem yamai alitsü. DoNER Minister G Kishan Reddy-i DoNER Ministry kübok scheme ketdang asüba departmenttem den senden akar aser Kohima nung State Soil Testing Laboratory lapoktsür. Chief Minister Neiphiu Rio-i Union Minister den tongtibang onük lemsateper, aser Nagaland Pradesh Congress Committee-i temulung melemtetba sorkar anema crusade ayongzüka tenzüker. Osang tapensa yamai agütsür. Planning and Coordination Department aser DoNER kübok scheme balala ketdang asüba departmenttem den DoNER Minister G Kishan Reddy-i yashi Kohima nung senden ka kaogo. Center nung senior government officials aser ministrytem den project balala tsütsü senden akatsü, aser kasa onük nung Prime Minister Narendra Modi den o lemtettsü ta pai asashi. North East Region nung aloyimertem asoshi sen crore 12 lemzüktsüba nungi crore 6-bu approve sa agizükba pai metetdaktsü. Tarutsü nung project timba agizüka inyaktsü nükla nung, tang teinyakdak projecttem temulung agüja inyaktsüla ta pai ashi. Tourism, Culture aser DoNER kübok Union Minister of State G Kishan Reddy-i yashi Soil and Water Conservation Directorate Kohima nung State Soil Testing Laboratory lapoktsüogo. Iba kiojen North East Council, NEC, Ministry of DoNER-i sen shilem 9 aser state-i shilem 10 inoka, ajak agi sen lakh 371.7 tazüngla agi renem. Ali tendangba coal amenokba ajanga aloyimba nung terenlok akatsü ta Reddy-i ashi. Laboratory nung amenoka aliba coaltem nung temulung süa jembidang, item coal ajanga aloyimer den research scholar, kaketshirtem, policy yanglurtem aser agri aser iba dak sendaka aliba departmenttem ajangzüktsü ta pai ashi. Paisa block level nungi district level nung ali bendena tendangba mapa tenzüktsü metetdaktsü. Center sorkari oil palm süngdonglu ayimtsü sen crore 12,000 lemzüktsüba nungi North East Region asoshi shilem 50 allot sütsü ta pai ashi. Aji oda Nagaland nungia tejangrartemi iba scheme bushia inyaktsü pai metetdaktsü. Tourism, Culture aser DoNER Minister G Kishan Reddy-i state semdangba mapang Chief Minister Neiphiu Rio-i Dimapur nung Dr. T Ao Regional Football Academy rongtaka yanglutsü asüngdangogo. Paisa yaküm Kohima Orphanage Home yangluba maparen anena aliba asendenshia inyaktsü DoNER Minister dang asüngdang. Maneni Nagaland sorkar office 55 nung off-grid solar plant kilowatt 855 amenokba maparen renemba metetdaktsü. Aji oda kasa mapa asoshi tatembangba installment NEC shilem sen lakh 192.25 release asütsü Rio-isa mepishia ashi. Temulung melemtetba sorkar anema Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC-i, Congress Bhavan Dimapur nung yashi nungi crusade ka tenzükogo. Tanü lokti nung ali tasazük demography nung temelenshi, tamangba yimsü nung makmak shishi, aser aki tetsü tebu yimya aser sobaliba sama aoba tensa agi amok merendaki ta NPCC President K Therie-i ashi. BJP MLA 12-ti anir BJP yimya nung ketdang asüba MLA lir teneti tetsübu agi anidaka, shisangren, sobaliba aser yimya yimku sama aoba Naga nungeri ngudar ta Therie-i sa ashi. Rakzük raktem, ochi mashi, terenlok makaba, mapa manguba, aser yimya masüba nung appoint asüba kübok nüburtem maneni rokonger ta paisa ashi. Prime Minister Narendra Modi aser US President Joe Biden yashi White House kübok Oval Office nung ajurutepogo. Lenir anati külemi COVID-19 anema raratsü, tsüngküm mungbo yimya wazüka ayutsü, aser Indo-Pacific region nung tensa sengjema ayutsü tenangzükba agi. Alima ajunga tajangzük asoshi Indo-US tesendaktep akanga alitsü nüngdak ta Modi ashi. Linük anaprongla-i democracy jenjang angateta aliba aser nübur tajangzüktsütsü bendanga agüja inyakba President Biden ya metetdaktsü. Industries and Commerce, Labour and Employment, Skill Development and Entrepreneurship Advisor Imna Tipai yashi NIELIT Kohima nung handloom aser handicraft sector asoshi digital intervention inyakyim lapoktsüogo. Covid wara mapang tongtibangsa digital inyakyim kanga nüngdakta kasa sentong nung jembidang Imna Tipai ashi. Paisa MIS portal lapoktsüba sülen digital literacy book ta ser kaket ka sayatsü. Kohima Municipal Council KMC Administrator Lanusenla Longkumeri, Kohima District Headquarter smoke free kümdaktsütsü tata nisung ajak dang ayongzükogo. Yashi KMC office nung Smoke Free District Headquarters Campaign kübok workshop sentong nung lai iba tayongzükba agütsü. District Nodal Officer NTCP Kohima, Dr. Arenla Walling-ia kotba kübok kima yimdong nung moko achitsü nokdangba tsütsü smoke free campaign ayongzüker ta metetdaktsü. Easter pom tepsetba kenu nung Mokokchung police-i nisung ka puogo. Nisung tepsetba aibelen süret apir Special Investigation Team, SIT ka tentet ta Mokokchung police-i ashi. SIT ajanga iba maparen bushi süngdangba mapang, aibelener Gaonbura ya apu ta sangdong ka nung ashi. Tan ita 13 anepdang züngia pai Easter pom tepsetba nangzük ta police sangdong nungsa ashi. Yashi nisung 58 dak COVID-19 putetogo aser iba ya zünga state nung wara agia tonger ajak agi 33185 kümogo. Yashi putetertem Dimapur nungi 46, Kohima nung 8, Kiphire nung ana, aser Mokokchung o 102 nungi kaka liasü. State nung ano nisung 45 anepogo, aser taneper ajak agi 248,998 lir. Yashi wara agi nisung ka asüba zünga 16,646 kümogo, aser tang wara keta lir 474 lir. Union Public Service Commission, UPSC-i Civil Services Examination 2020 result yashi sangdongogo. Iba tatidang nung candidate 761-i takok nguogo. UPSC Civil Services Examination nung Shubham Kumari tematiba jenjang ajangzük aser tanabuba jenjang Jagrati Awasthi-i angu aser tasembuba jenjang Ankita Jain-i ajangzük. Prime Minister Narendra Modi takok angurtem tenüng asangba sangdong ka nung metetdaktsü. Aser tang linük ajunga nung sorkari COVID-19 vaccine küm 18 temapur ajak nem angati agütsüba maongka ajaki agidi. COVID wara mesamai lir asünung, maneni mask agiang, tejako tekabu mapangshia sabun agi shidokang, aser nisung o nisung na tsüngda tepila feet 6 pusa yuang. COVID dak sendakba nüngdak asoshi National Helpline Number 011-23980056 aser 1075, mesüra State Helpline Number 1800-350-0019 den tongtepratepang. Osang tatemi tongti osangtem ken lepshir. DoNER Minister G Kishan Reddy, DoNER Ministry kübok scheme ketdang asüba departmenttem den senden akar, aser Kohima nung State Soil Testing Laboratory lapoktsür. Chief Minister Neiphiu Rio-i Union Minister den tongtibang onük lemsateper aser Nagaland Pradesh Congress Committee-i temulung melemtetba sorkar anema crusade sentong ayongzüka tenzüker. Tanü osang yangi atemer.